Dreastal me gaiim scoil hallam cile nó mar a thugtaí ar an tamte mar deara choiste na stólíní, mar bheadh go leor stólíní gá dionain san na rangannaí adhmadóireacht a bhá agus iche. Ach an sin rithhá blianta chuin deireann coiste gar méidir as na rangannaí iche a bhí acab an sin. Agus má dheagar a spéis am héin gúnaí sa scoil sa gúsaí adhmadóireacht thosamuid Pastime Chonamara á má dheagar sin. An nach muid sa Halla sa Tullaí agus tá muid dúna rang adhmadóireacht ní sáinne chuid I de chédaí. Tá muid dúna ó tíche géanana chuí go báid, stóilta, scáin mór, scáin beg, beganí geladóireacht. Pastime Chonamara, leis an níag na rá dí máimríimeadach deireadh na bliana because bhí bhád níos mó diontam na cheap me go brach a dhéanaan. Bhí me géadh go le coiste le gáil san adhmad ach ní rá dhéanam mar sin dhéanam mar bhí na gasad beg. Ní rá dhéanam gáil steach am a dtí mar seo riamh. Nis méidir tá diontam an áras ní diontamach bliana bháin. Nis tá me tasíisteach a fáilisteach a resin. Different da hanna. So na bhí sé seo réine sem le na bhí sé críochna am fráma seo, chuir me steacha sin isteach an seo agus níana me. Ní mé garach síos am atá glúil. Bhfuil siad stólín srugán tá agus tre chur le chéile agus camid na srugáine chud seas na nuachtar mar sin. Siad an dára bréad na seo sé. Bhfuil tá se go mála bhfuil amachchas teach san iche agus níl mór anna le talú nis de ríide. Agus tá coplóir a chuig deas an cúlá dar. Tá mé dhéanana ó bhí me leadóg le dad sin cuma san seachtainiúil bhíonn sa scoil agus taíonn se lom drúch idir cin le éonrad bheith cánaí adhmad éonrad mar sin. Sus éonrad le chud rábha agus bhíon tám níos go dad am mar tá néad ó sa go faoi. Tá ceap go sé níos táchtach go áiteann le daine teach le chéile ní smú ná éonrad mar feicil tú tá níos tá am té níos sin buna ceangrad dús táchtaí. Ní smú ná fóm cich le drillní úsáid nó sand an nuad mar sin. Just teach sa cupán té, pís a chreach, pís a cainsfead chumá. Tá fáilte le chulaghúilín seo is cuma cén tean go bhhailín siad. Ní bhah go slú am bháil steachán. Nó go bhraíonn am bháil níos, gus ich bháin a bhaint amach, gus mé bhain máach a bháin. Níos tá portáid yma. Dis yn ffin rá. Níos tá portáid yma. Agus chuine mórm, gus tá go leo diontam, gus tá má amróda le mhain, dis yn ffin rá. Gwynion yma yma, sy'n mynd ta diontam. Agus, ta ma diefa ma wani saur, because chulwas y feis y chétian tra diontam sa resin, swas y feis mediach.